Karbi Anglong ke Siaranglong lasi thengpi thengprang kai ke ta lirseng sangan pin lapen kelang stame ningeng samjet an pin lasi labang so thengpi thengprang kirai komji lake forest sai khiatum si kai ke stame kachirok tok pensi dolo Lason si matijonga chikloni phai hinia ningve Duar Baguri MSC Constancy Angkang Dolamara Northern Forest Range ke parlopon Deithor Forest Beat Office along Officer Lawrence Phangchuk kai ke kachirok tokpen ke doajok Arya Sangho tumpen patrolling ke dam bomahut Dei hori Gudam Sing Nara rong athak kiding Khruwa rong along ki plak tanga thengpia chet thek dam long si ke do ana thengpi anta chipari deng ponsi van laklung Birta kiri bonlong atengki thengpi kirok dekatum ke katlap nebdunong leder lupusi Deithor Subbeat Officer Lawrence Phangchupen phirangke thengnu than ponlung Lapen labang so thengpi hi thialong ke suri throkner kep anador doji puta than pon hala dak an ke neli area parlo dam de sitame thengpi thengprang phan kelang ke akinang sotlu lasi neli lapu an ajo porta chipaduk pon lo puta than pon thu lasi un an benti neli ladak Deithor Forest Subbeat Office along duty cheklemesek abangke thengpi thengprang phan chirai komji puta than pon lo lasi thengpi thengprang bepar ke klema tumta neli phan ningang oi ikli athema Deithor hawala long ki themu chota thengpi thengprang ave pinan lo thengpi thengprang jongsi ke virote sai choti kiara de tumta kisung lo athema arve ke avelo lasi thengpi thengprang kanghi bepar ke klema tum ingtona ko puta than pon thu The Jesterons report Karbi Anglong Live